Sua ta gu ze, tew bam lau, da, giam nam na num kina num na rang ne lei. Nangnui, hekuapeu ra lei, mipui mipeu ne rang ne pung a lei. Zaine, nangnui hingde kang bam ma lei. Dezaine, nangnui kaningbe sua i ze ra ne, mi dam ngau lei, ze mi nam bau lei ze. Nangnui hepeu lai, pui lai kai ze. Nangnui tâtew lau, Hera ngau lei, Hera kung kande, tew mak lei, ze nangnui suame wang da ra gu, nangnui future leader me kang lei, ze nangnui lungdi ze, kaplingbe ge, tasang taling ge, nangnui tew dezaine. Anui ziemme ze, zaine anui gu herakiangna anui society. Herui hang du singsu da, dei pere du disu da, nangnui da la de lei. Hera ne kung kande tew mak lei, si ze nangnui youth me, nangnui mâ ning mi ze ning ai lau, nang pau nang paime, nang pui nang peume, nang zame da hung lei nia lei na. Sau ne tum mai ra lau, nangnui de lei, nangnui hezame dage, teleu ai rabe nangnui lei. Chiziegene nangnui pehî zu mak pe luage, nangnui helei kai ze, ku ze, nangnui tâtew mi tew lau, sebe tew mi bam peireigene, i ne lungtewbe, nangnui henam da keseu lei, nangnui lungdi ze, Hera da ngeu lu ze, nangnui tew rabe mpui ge, nangnui ku gereu ze, tat gu lau, hesua tat gu lau, dezaine Hera ne, nangnui hangge, nangnui kaningbe sua i ze, kedai gu lei, be i ne rang ai ne lei. Nangnui kûmeibe sangbe, nangnui suitew su lau, kûmeibe lei ze, i kelangbe Christian family ge, menau menau te, kat tang kat tang kat tang gia hung ze, menau kube lei ze, anui hangge, Christian kela hangge dilangbe sang rei lei. Anui nâu kube lei ze, Hera ne peu aibe, Hera ne dau aibe sui ge, nangnui, Hera ne kaningbe, Hera gu purpose kau lau, sebe nangnui ning de, menau mena peu lei ze, ku zun, ku mei zun, ku ra du nang lei. Anui Christian family, ibe ge, ntua su, nkeu su lei na, herui sie ge sing su lei na, anui menau mena peu sangbe, Hera de che tat kau, Hera ra sibe kau, anui nang lei, sine anui, libuame, youth me, nangnui wang dai rabe ge, Nangnui nâu napeu hang du, pime zun, pie ze Hera ne kelum ze, Hera kaning dege, Khrista gu kelak, pemi sang ne, nangnui lungringting ge lung zeu ne, lung temi sai ze nangnui lung lei. Anui keringting a kedeiperei ga lungbe tau na temptation zai ga reube, be zane kaset mak gu lei zai good news ke la lei. Na, 1 Corinthians chapter 10 verse 13 ne ke ne. No temptations has overtaken you except what is common to mankind, and God is faithful. He will not let you be tempted beyond what you can bear. But you are tempted, He will also provide a way so that you can endure it. Anui ai ki ibe de lei. Haimena, anui gu limit kena he. Hera ne chikam ze la lei, anui gu ka, nung ka sa di gu ma pau ne, anui gu weakness kese penui attack tew nei lei, temptation di ze he. Anui gu weakness le kasam sam sam la lei. Ka, na hang chu tempted tewbe, achu tempted tewbe sam sam gu lei. Hello, sudu, command tew kam lei, anui hang what we can bear he, anui gu limit kena, pa tempted tew nzu mak gu lei ze, Hera ne rang ai la lei. Kelamena anui hape ge bam ye ai temptations le wang ze bam gu lei. Even be ke la ri lei, good news, more good news ne, every temptation is opportunity to do good work and your relationship with Christ. Kuma temptation guang lu ga anui opportunity lu si a le, anui chance le si sa Hera nai gu le relationship grow tew a. Chipau hi ge ze anui sam tik ngam di zai na, Hera nai gu kak zen tua su ze bam de lei ze i rang nei le. Zai, ai, anui sap gim ngam ra ze anui seu kela mak lei, anui pum ka anui tat tina he, seu kela mak lei anui keringting a. Chi ze sap ngam ra dina anui, only the word of God and prayer. Hera sam nai kelumbe runne le anui sap ngam ra ze anui keringting a. Ngka Hera sam ze sa di ne, Hebrews chapter 4 verse 12 ka anui pie ne. Hera sam ze is like a double-edged sword le. Double-edged sword means, pesua le ze, pemui, pemui, pesai le pemui bam. Sapat kau hang le ze, kingai kau le hang ze sia. Hera sam le chi ze, powerful tew sang le, anui gu, meche zai mero sangbe, su gu nam gu le, means spiritually, explain tew na, anui gu ka hemei pum ze, tewsai ngam gu lei, Hera sam ze he. Sam ze, lamena ai Hera sam ze, ai Bible ze, book runne mak lei, paper runne mak lei, pasangkie runne mak lei, kane aize Hera, herui le, spirit le he. Matthew ka anui, Hera dage anui ka Hera tâtew la lei ze, Hera ta worship le tem ri da, raki tem ri da zai, anui, ai Hera du tau de gume guang ra mak lei ze, heu ning ra mak lei, ka Matthew ga rawaibe, Jisu ne bam sing libe nei kuak ka lei ze tingting kai kai wang lei. Chipau hi ze Jisu ne, pe kenem ram ne penui lung hereu ze pechu, chungkiabe lu ga penui ne, you of little faith lei, nang keneibe nsun bin lei, pa ne niam mai lei. Chize faith anui, temptation he gum wang lu ga sam gim ngam ra tina, anui, keneibe bam a chang lei. Keneibe bam ra hebe ze, anui keringting a faith come from hearing, hearing come from word of God lei. Roman 10 ga ren 17 ga rawai la lei. Faith hebe ze, rasam anui king aibe na wang lei, king rabe ze anui kia kathai ra lei, chipau ze anui lukeu ne anui dage keneibe wang ra lei ze, rang ai lei. Hera ne, ndamai ze today, hemai, hemai ndamai lei, senai kedai ne hemai, hemai de dai de lei. Ze today ndamai ze hemai anui decision mâ leine ga decision lu a chang leu lei, ze i rang ai lei lei. Chi le ngka de lei. Anui, mâ leine anui decision ne anui haimena lu kam, kam, kam lei. Mâ anui church de lu, i le mai gene su ze heu tew ra de lei, de de, heu leu su du anui action ga tew pe ngam lakbe, zeu ze bam de lei. Heu ze ne anui, decision lu ai lu ze action, tew pe ngam lak ze, ze anui runne, anui du control tew si mak pe de lei, anui pum ze, anui pum ze, anui gu hemei pum ze he. Degum ze control tew rau dina, anui gu, herui gu rezie gene tei lu ze anui mui pum ze control tew lei. Pa na pura, spirit gu contradict lei pa, opposite lei. Herui ne tew nei ze te pan tew la ku, pan ne, tew nei ze herui gene mâ du, contradict lei penai ze. Heu ze ne anui gu mei pum ze anui force tew a nang leu lei. He, force sa ka ya nang leu le decision wai bu na, ngam lak lei. Force tew a, i, nang leu le, degum ze, force tew lau ne anui pum hei pum ze mâ ging si lak lei, mâ ging si lak lei, nai sang ne anui, kau sau bi rasam kia le, force tew bi ne, rune nubi, nubi keu du lei, ai patient gau lei, anui pum hei pum ze, nubi, nubi keu du lei ze. Medak lei experience, sa i rang ai ne lei. I rasam kia ne, ka, Exodus number gu ma, kia hang ne i kia sau di di lei. Random kia bu le i lei, kane flow kia bu ze in tew lei ze i rang ai ne lei. Chipau hang ne kia sau di di de lei, ne ka heu kia ra de lei ze, kia bu lu ka heu, first i cover tew bai lam kau na, just heu story gum ze, heu, meda ga lu be lu tau lei ne lu tau ga ma ke lei kan, ke lu kena kesum i cover tew hang lu ga, meda ga, beyond my understanding he, hera ne, pau le lam na aize rasam ze, arui kezaube rasam lei. Ziegene aize, anui i rasam chi lei ze, story ramme chi kam de lei ze i kia lei kane, eu kia su lu ga meda ga heu, kesibe lu tau, lu tau bam ziegene i ning ai lu ga, ai rasam 100% ra ze i 10% le i chi chang lak lei, chi chang mak lei lei ze i nu mai lei. Na, aize anui kringting kia bam mi le, kia lui ngam lak dibe sam lei sang, rasam suk sang rasam lei. Ziegene, aize rasam mak dizai ne anui kringting a kau kau temptation kahereube zeu ze guang gu lei, anui kringting lui mak tau ne ai guang ze bam ma be de lei, ziegene ai rasam ne kakellumbe mak dizai ne anui sam ge ngam lak lei ze. Herei dui lu be lei, ne hangge a. Herei dui lu be pei su kai gu lei. Hallelujah, hemui rei ngam lu. Herei dui be be tew gu lei. Herei dui be pei su kai lu ze, angelme na